Lemon zest، lemon juice، ثوم مهروس، ملح، فلفل اسود، parsley، معدنوس مجفف، بعد mustard، Dijon mustard، garlic powder، oil، زيت، 1 tablespoon of yogurt، لبن، and we'll mix. هسه راح نخبط. خلصتهم، صفطتهم بهالشكل بصينية الفرن. حميت الفرن على 450 Fahrenheit and into the oven. I'm gonna boil potato halfway. راح أسلق البطاطا للنص. سلقتهم للنص. I boiled them halfway. Now we're gonna season them. هسه راح نخلي التوابل. راح أقطعهم slices بهالشكل. بعدين راح نتبلهم. I have a small pot، جدرية صغيرة، راح أخلي بيها زبدة مملحة وأذوبها. Butter. I'm gonna put the garlic butter. مع الزبدة العادية راح أخلي زبدة مفومة. Before I add the spices for my potato in the butter, I'm gonna take some of that butter, put it on my drumstick and into the oven again, so we can get the golden shiny look on our drumstick. قبل ما أضيف التوابل للزبدة اللي جهزتها للبطاطا، راح أخذ منها وأخليها على الدجاج وأرجعها للفرن حتى تنطينا لمعة حلوة ولون ذهبي حلو. The leftover butter, I'm gonna add to it oregano and Parmesan and butter, garlic powder, and that will be it. للزبدة اللي اتبقت ضفت oregano، Parmesan and butter and ثوم powder. وهسه راح ننتقل للبطاطا. راح ناخذ من هذه الزبدة ونخليها على البطاطا مالتنا. Gonna take butter and put it on our potato, and then when we done, right into the oven. بس اخلصهم راح ندخلهم للفرن. I'm all done. I did not add any salt because the butter was salted already. Now into the oven on 450 Fahrenheit. ما خليت أي ملح لأن الزبدة كان بيها ملح. هسه راح أدخلها للفرن على 450 Fahrenheit. Butter, I'm gonna add it to my mushrooms. الزبدة المتبقية راح أخليها حتى أسوي بيها الفطر. A bit of fresh garlic. I'm going to add a bit of fresh garlic. ثوم fresh. راح أضيف fresh mushrooms. All done. They look perfect, amazing color, and the taste is awesome. خلصتهم، هسه راح نخليهم بمعان التقديم. Potato has been done. They look amazing, they taste amazing. عندي الطعم والريحة تجنن، جربوها راح تحبوها كلش. By the way, this recipe, it's been invented by me. الوصفة هاي أنا اللي اخترعتها. أتمنى تعجبكم، جربوها راح تحبوها كلش. My potato has been done. They look amazing. They taste amazing. خلصت البطاطا عندي، الطعم والريحة تجنن، جربوها راح تحبوها.